C'est merveilleux. Oui. C'est merveilleux. Oui. Toi, tu changes pas, toi. Toi, tu changes pas, toi. Bah non, je m'accroche. Toi non plus, au point qu'on se rend même plus compte qu'il faut qu'il paye un an ou 18 mois. C'est très bien. Voilà. Donc, c'est très Tu viens d'arriver. Vive le Québec, même pas libre. Même pas libre. Et entre parenthèses, beaucoup de choses qui avaient été souhaitées dans les années 68, 70 se sont quand même réalisées. Hein, du point de vue Tu culturel. m'expliqueras ça. Bah, du point de vue culturel, la langue est là. Ici, ils parlent franglais. Vous parlez français. Encore. Oui, j'ai trois, quatre comédiennes qui vont lire les textes. Et après, j'ai un comédien. Et ensuite, moi, je vais lire un texte ou deux. Et puis, Sophie va lire que. Donc, tout ça, ça va être de la poésie lue. Chers amis, bonsoir et bienvenue au nom de la Maison de l'Amérique latine et de Maurice Hollander qui est mon complice dans l'organisation de ces rencontres. Je vous souhaite la bienvenue à la rencontre très très exceptionnelle de Gérard Chaliand. Exceptionnelle car c'est un homme qui ne se laisse pas attraper facilement. Je le remercie chaleureusement d'avoir accepté notre invitation ainsi que toutes celles et ceux qui l'accompagneront tout au long de cette soirée. Ce soir, d'ailleurs, c'est le poète Gérard Chaliand que nous recevons. Il y a un poète australien qui s'appelle Les Murray, cité par Simon Les d'ailleurs, qui a écrit « Pour penser clair dans l'ordre humain, vous devez être mu par un poème ». Eh bien, ce soir, nous serons mus par les poèmes de Gérard Chaliand, qui, comme son ami Jacques Lacarrière, est un homme qui marche. Je vais passer tout de suite la parole à un autre poète marcheur, vertical et horizontal celui-là, qu'on a connu libraire chez notre ami François Maspero et qui dirige la sublime collection Poésie Gallimard, c'est André Velter. Mais avant de lui passer la parole, je vais, puisqu'on a cité le nom de François Maspero et que dans cette maison on aime beaucoup l'évoquer, voilà ce que François Maspero a écrit en 1982. Il dit « Mon premier livre de poésie, dit François Maspero, s'intitulait « Poésie populaire des Turcs et des Kurdes ». J'en ai trouvé le manuscrit par hasard lors d'une activité de militant. Je venais de faire passer la frontière luxembourgeoise à 2 condamnés à mort algériens évadés. Dans le tiroir du tableau de bord de la voiture, le conducteur dont j'avais pris le relais avait glissé des feuillets dactylographiés anonymes. Je lus à une halte ces textes venus d'un ailleurs très lointain, et cette lecture m'apporta beaucoup de joie. Il fallut remonter la filière de la clandestinité pour savoir que l'auteur s'appelait Gérard Chaliand. Et Chaliand explique que Maspero l'a contacté après et qu'il a publié dans sa collection Voix ces poèmes qu'il avait tant aimés. Voilà, la poésie, la clandestinité, l'amitié, on est dans la pluralité des mondes de Chaliand. André Velter, tu as la parole. Oui, en effet, le mot principal, c'est celui d'amitié. Mais ça ne suffirait pas parce que si je devais publier dans la collection Tous les amis, ça engendrerait un certain nombre de dysfonctionnements. En fait, ce qui s'est passé avec Gérard, c'est que, vous venez de le rappeler à propos de la librairie Maspero, je travaillais dans la librairie, j'étais libraire chez Maspero à cette époque-là. C'est là où nous nous sommes rencontrés en 1966. Et je m'occupais en particulier du rayon de poésie dans cette librairie. C'était une de ces librairies où il y avait un fond poétique très important. Et c'était l'époque où Gallimard avait créé une petite collection qui s'appelait Jeune Poésie, dans laquelle il y avait différents auteurs qu'on a retrouvés après dans La Blanche et chez d'autres éditeurs d'ailleurs. Je pense surtout à un recueil qui m'avait marqué dès cette époque, À toi, de Alain Jouffroy. Et le recueil, le premier recueil de Gérard, qui était paru avant ces années-là, texte pour lesquels André Breton lui avait envoyé la lettre qui est reproduite à la fin de ce petit livre. Et c'est un texte qui m'était resté... je me sentais en fraternité avec la poésie, ça ne s'explique pas, les textes qu'on lit une fois et qu'on n'oublie pas. Et puis, j'avais connu l'auteur,
qui à l'époque publiait pas de la poésie, mais des textes sur la politique, et il commençait son œuvre de géopoliticien chez Maspero. Donc j'ai vendu les livres de Gérard pendant les 4 années et demie où je suis resté à la joie de lire. Et puis, il voyageait beaucoup, je voyageais beaucoup, on se voyait très rarement, mais le lien n'a jamais été rompu, il y a toujours eu un fil rouge entre nous, et j'étais très très attentif à tout ce que Gérard publiait dans le domaine de la géopolitique. Déjà à cette époque-là, nous avions évidemment des références communes, que je ne rappellerai pas, c'était l'époque de la tricontinentale. On n'est plus que quelques-uns à avoir une idée des insomnies que nous avons pu partager autour de ce militantisme-là. Mais je l'ai suivi toujours parce qu'il avait un ton, il avait une allure et un ton qui correspondaient bien. C'est quelqu'un de vertical et c'est quelqu'un qui, quand il analyse, ne sentimentalise rien. Il prend la guerre au sérieux. Et il fait des analyses qui sont toujours marquées au tranchant de la pensée la plus rapide, la plus efficace, qui ne s'encombre pas d'ombres bien pensantes. Et ça, quelles qu'étaient les analyses de Gérard, j'avais toujours reconnu sa voix. Et puis, il se trouve que nous avons partagé des lieux sans y être ensemble, en particulier l'Afghanistan. Et quand ce qu'on a appelé les événements d'Afghanistan se sont produits, il n'y a vraiment eu, dans les premières années, que Gérard pour dire des choses avec lesquelles je me sentais en résonance. Sans parler de notre empereur commun, car il n'y avait guère qu'avec Gérard que je pouvais parler du seul maître du monde que je ne me sois jamais reconnu comme suzerain, qui était Kanishka II, l'empereur des Kushan. Et donc on vivait le territoire de la Haute-Asie sans même se rencontrer à cette époque-là. Enfin, je ne vais pas être plus long parce que notre parcours commun avec beaucoup d'éclipses mais ne s'est jamais interrompu. Mais je vais en venir à sa présence en poésie Gallimard. Il y a une chose que j'aime faire quand il y a un nouveau livre qui rentre dans la collection, j'essaye de voir où il prend place. Alors je t'annonce que tu es entre Aimé Césaire et René Char. Et je trouvais que c'était, ma foi, il y a pire. Et quand on a commencé à travailler sur le livre, je ne savais pas qu'il allait inclure quelques vers avant la préface de Claude Burgelin, et je l'ai découvert sur épreuve. Et ces quelques vers étaient en fait une reprise de vers qui étaient dans d'autres poèmes. Et il se trouve que quand j'avais écrit un texte à ton propos, c'était précisément ces vers-là que j'avais cités. Je me suis dit que vraiment le fil n'avait jamais été rompu. Je n'ai pas misé ma vie à demi, j'ai tout jeté dans la balance, j'ai bu à toutes les fontaines du chemin plus que mon dû, et j'ai couvert plus de chemin. J'irai jusqu'à tomber d'un seul coup, feu nomade, de la nuit à la nuit. Tu as simplement rajouté les 2 derniers vers pour une conclusion qui n'a pas à être trop anticipée. Merci beaucoup. Donc ce soir, nous sommes venus entendre et célébrer le poète Gérard Chaliand. Mais je voudrais d'abord rendre hommage à celui qui est à la source de cette poésie, l'homme Gérard Chaliand. Relisons le parcours de vie qu'en 2 pages, toujours le sens de la sobriété de notre ami, Chaliand trace à la fin de son recueil. Il décide donc à 16 ans de mener une vie d'aventure, il a librement mené sa vie hors institution et passé une 40aine d'années en voyage en enquête, d'un bout à l'autre de la planète, devenant ainsi un spécialiste hors pair des conflits qui se sont déroulés durant toutes ces dernières décennies. Et son évocation de sa présence se termine ainsi par ces lignes que je trouve comblantes.
La poésie et l'amour ont été, tout au long de son existence, avec l'aventure et l'intérêt porté aux autres cultures et à la création, ses soucis majeurs. Dieu, quel programme de vie! Poésie, amour, aventure, culture, création. Gérard Chaliand, c'est l'homme qui incarne une esthétique, la ligne, le maintien, la mesure, la rapidité, on ne s'étale mais on ne se disperse, tout autant qu'une éthique, celle du courage, de l'obstination, du labeur, de l'exactitude, la vérité des faits, des terrains, des rapports de force. Là aussi, on ne se paye pas de mots. Des Vietnamiens sous les bombes, il admire la tenue grâce à, je le cite, des traditions de lutte, de persévérance et un exceptionnel encadrement, autrement dit le courage moral et l'intelligence stratégique. Et il continue ainsi, j'étais à la fois en admiration, un accord complet avec cette volonté de faire face, ne pas céder, tenir, sans fanfare, sans panache, avec l'assurance têtue de faire ce qu'il faut jusqu'au bout. Énergie, tenue, constance, portrait des Vietnamiens, portrait de Gérard Chaliand. En bon stratège, il sait, car il est rusé, que la fortune sourit aux audacieux. Et la fortune a été souriante avec lui épargnant de marcher sur des mines ou de se faire massacrer en plus d'une circonstance. Mais l'idée de ma propre fin ne m'effleure même pas, toujours au Vietnam sous les bombardements américains. J'ai toujours stupidement pensé que je me tirerais de toute situation. L'affirmation n'est pas aussi présomptueuse que le dit Chaliand. Il a toujours su venir au secours de la chance. Mais ce qui me comble, c'est la phrase qui suit cette évocation de la peur et de la mort. J'admire, dans le silence de l'aube naissante, les eaux grises, le ciel bas couleur de plomb, avec de l'autre côté du fleuve, des rochers noirs. Ce n'est pas parce que les bombes risquent de pleuvoir, que le péril est extrême, qu'il ne faut pas contempler silencieusement le jour qui vient et jouir de la sereine beauté du monde. Ce sont de tels passages que j'aime très particulièrement chez Chaliand. Ces décrochages, ces arrêts, ces ouvertures sur les en-deçà ou les au-delà de l'action. Pour entrer dans ce livre, nous avons donc inséré dans la même image le visage comme immémorial, sculpté on ne sait où et on ne sait quel temps, de cet homme qui a une singulière tristesse grave dans le regard, et puis ce paysage de steppe aride, d'herbes rares, sous un couvercle mouvant de nuages sombres, avec des chevaux qui s'abreuvent, l'image d'un instant parfait de paix, le même depuis des siècles, sous un ciel menaçant, un instant de rencontre entre l'éternel et l'éphémère. Je suis très intimement touché par la, je le cite, mélancolie sereine de Chaliand. Dans ses mémoires, la pointe du couteau, au terme de la fugue qu'il fait en Algérie, quand il a 16 ans, s'est échappé d'un adolescent trop plein d'énergie et de vitalité, parti bourlinguer. Je n'avais qu'une idée en tête, bourlinguer, comme je disais à l'époque. J'avais lu Sandrard et je voulais réaliser mon rêve coûte que coûte. Il lâche donc à la fin de ce parcours cette phrase étonnante. En Algérie, j'avais appris à être triste. Il vient de faire l'apprentissage victorieux de sa capacité à surmonter les épreuves de la solitude, de la dèche et de la vie précaire, mais somme toute, l'arrivée à l'âge d'homme est sans doute cette capacité à être en retrait, cette perte de l'illusion, cette connaissance de l'irréparable. J'avais été pauvre et seul, poursuit-il, le corps à corps pour survivre s'était révélé un succès, je pouvais faire face, l'apprentissage se fait seul, en somme, il s'agissait de ne pas être vaincu. Ne pas être vaincu, comme le furent ses ancêtres arméniens, tout proches, ceux dont il célèbre le courage et dit le martyr dans le beau Mémoire de ma mémoire, avoir avec soi la force, l'énergie, la ténacité, non pas pour imposer à l'autre son emprise, mais pour ne pas être vaincu, rester libre jusqu'au dernier instant. Il dit ceci, je dois mon bonheur au fait de n'avoir jamais connu de maître et de ne pas craindre l'infortune. Ce que j'apprécie au plus haut point chez Gérard Chaliand, c'est son art d'allier et de tirer élan de ce qu'on pourrait croire des contraires, d'aimer le combat, la lutte dos au mur, et de n'avoir que répulsion pour les horreurs de la guerre, la barbarie des massacres, d'aimer les délices de la paix, la volupté des instants parfaits, et de savoir dire, l'emprise de la mort, la fugacité de ses moments, d'être un lyrique qui n'aime pas les fusions,
d'aimer la poésie rythmée et puissamment imagée, tout en ayant le goût de la prose sèche et nette, d'aimer Homère comme Mérimée, le Mahabharata comme Maupassant, d'être lumineusement solaire et d'aimer la pluie, de savoir allier le meilleur du nietzschéisme, l'affirmation simple de la puissance, le refus de la plainte, et le plus fort de cette tradition évangélique que sa grand-mère protestante l'a peut-être inculquée, le quiconque veut sauver sa vie la perdra de l'évangile, fait chez lui écho détourné par un « tout se gagne en consentant à perdre ». D'aimer le passé et ce que les civilisations ont pu nous laisser de magnifique et de ne pas s'y complaire. D'aimer l'audace et de détester l'imprudence. D'aimer vaincre et de n'avoir que distance et recul pour ceux qui se complaisent dans leur victoire. D'aimer l'explosive vitalité d'être au monde et de rechercher la sagesse. D'aimer, il s'agit du Saint-Laurent, les fleuves de force aux estuaires larges comme un bras de mer, et d'aimer ceux qui tremblent, ceux qui échappent, le son mélancolique d'un pipeau, le ressac de la mer. D'aimer l'inquiétude des conflits, la gaie, la force ramassée, les décisions prises au tranchant, l'art patient de changer la faiblesse en force, je cite Chalian, tout en aimant la gravité légère des silences, les aubes calmes, la bruine en Bretagne, l'odeur de l'herbe fraîchement coupée. D'aimer l'intelligence stratégique, la ruse comme affirmation de maîtrise, tout en aimant la simplicité des êtres qui savent tout uniment être simples. D'aimer les couteaux et leurs lames, il en fait collection, ceux qui tranchent et séparent à bon escient, et d'avoir horreur des armes de la mort. De préférer la guérilla à la guerre, la guérilla, cette petite guerre de harcèlement sans intendance, faite de surprise, de mobilité et d'endurance physique. Surtout et plus encore, je lui suis reconnaissant d'aimer, aimer, de dire tant et tant de fois dans ses poèmes « je salue »,« j'aime »,« j'aime les œuvres humaines »,« j'aime cette traversée fabuleuse », ou un tout simple « j'aime entendre la pluie sur les toits d'ardoise, la toile des tentes », pour finir par un très simple « la vie m'a plu », dans le mouvement librement consenti. Aujourd'hui, nous dit-il, le sable se fait rare dans le verre de ma vie, où se mêlent les vivants et les morts. J'ai toujours su le temps précaire, il faut fêter ce qui se peut. Ce soir, il faut fêter Chalian, Chalian le poète de sa vie. Je dois vous dire que j'ai rarement été aussi gâté. Et salut. Oui, ah bon, on m'a entendu ou pas là? Oui, alors je recommence, je dis que j'ai été rarement aussi gâté et que de surcroît, bon, il me connaît mieux que je ne me connais. Alors je vais dire quelques mots, si ça ne vous dérange pas. Moi je me lève. Je vais lire parce que comme je voulais oublier personne. J'avais un ami britannique qui, au soir d'un symposium devant des participants fatigués, avait commencé ainsi. Ne vous inquiétez pas, je ne vous garderai pas longtemps, comme avait coutume de le dire Henri VIII à ses épouses. Alors je vous remercie d'être là. Tout d'abord, ceux ou celles que je ne connais pas, car je compte ici ce soir beaucoup d'amis. Je salue aussi ceux qui n'ont pu venir parce qu'ils habitent d'autres lieux, d'autres continents. Je remercie mon cousin Germain, compagnon de toujours, venu tout exprès de Los Angeles, traducteur de mes poèmes en anglais. La traduction en espagnol, une langue que j'aime beaucoup, est bientôt terminée à Buenos Aires. Et un romancier kurde, Fawaz Hussein, publié au Seuil, a traduit mes poèmes en Kurmanji. Donc, merci à tous. Je tiens à honorer ceux de mes amis disparus, ceux qui m'ont toujours soutenu dans le travail exigeant de la poésie, et parmi eux, des gens que vous ne connaissez probablement pas, mais qui, moi, ont compté beaucoup dans ma vie. Claude Franceschi, Raymond Dubois, Alain et Bernard Mangin. Une pensée toute particulière à mon père, qui m'a toujours encouragé et s'est réjoui lorsque j'ai été salué à 25 ans par André Breton, après la parution chez Gallimard, déjà, de La Marche têtue. Je lui dois, enfant, d'avoir fait connaissance avec l'Iliade et l'Odyssée,
La guerre et l'aventure ne m'ont depuis jamais quitté. Merci aux membres de ma famille élargie, les vivants et les morts, dispersés sur 3 continents. Ma reconnaissance va aussi à mon instituteur de l'école communale de la rue Cujas à Paris, M. Guy, qui très tôt m'a guidé vers ce qu'il pensait pouvoir m'enthousiasmer, la poésie épique. Je lui dois la découverte des chansons de geste. Voilà pour les dettes anciennes. La poésie pour moi est l'usage le plus exigeant des mots. Ceux qui valent d'être mémorisés, les mythes et les cosmogonies sur la poésie même de l'espèce humaine, non seulement les constructions savantes des civilisations décrites, mais la fraîcheur des traditions orales recueillies depuis peu. Nous sommes aujourd'hui, grâce au progrès scientifique, devant une bibliothèque considérable à laquelle nous avons accès et dont un siècle plus tôt, nous n'avions pas même idée. Ainsi de Gilgamesh, le héros qui découvrit l'inéluctabilité de la mort, puisque les dieux avaient pour eux conservé l'immortalité. On exhumait aussi, en les traduisant dans les quelques langues de grande circulation, des épopées jadis connues d'un groupe restreint. Gallimard avait, il y a un peu moins de 60 ans, publié une œuvre pionnière, Trésor de la poésie universelle, due à Roger Caillois et Jean-Claude Lambert. J'ai longtemps voyagé avec. Il y a aussi, bien sûr, des poètes plus proches de nous, qui chantent de façon plus personnelle leurs amours, leurs douleurs. Mais quelle que soit la civilisation à laquelle ils appartiennent, ils datent tout au plus d'1 millénaire et demi. J'affectionne bien sûr quelques poètes, à condition qu'ils ne soient pas seulement des virtuoses de cour. Mais ce que j'aime surtout, ce sont des poèmes, et même des fragments de poèmes, des œuvres que je transporte dans un carnet de route, bien que j'en connaisse par cœur la plupart. Nous avons jadis, avec André Velter, fait une émission autour de cette anthologie nomade de la mémoire, cette bibliothèque de campagne que j'espère un jour publier. J'y trouve Pétrarque, mon navire passe, chargé d'oubli par âpre mer en cet hiver, à la minuit, ou Lorca, avec un couteau aigu et sûr, et qui pénètre dans les chairs étonnées jusqu'à l'obscure racine du cri. Où est Éluard? J'étais si près de toi que j'ai froid près des autres, ou d'autres, comme Quevedo, Marapierre et Parlage vaincu, et d'autres choses où poser les yeux, qu'il soit un rappel de la mort. J'ai aussi des dettes plus récentes, comme celle dont je suis redevable à mon préfacier et ami de longue date, Claude Burgelin, ici présent, qui m'a vraiment gâté par son éloge. J'espère que je le mérite. Et à mon éditeur André Velter, qui aime les poètes qui cherchent à empoigner le monde. Ces hommages seraient incomplets sans celui à mes inspiratrices, dont les noms figurent sur les dédicaces de mes poèmes, et j'en remercie 2 d'entre elles, parmi les toutes précieuses, Juliette Mince et Sophie Mousset, d'être présentes ici. Enfin, à mes amis de longue date, et à ceux plus récents, beaucoup plus jeunes, il ne faut pas vivre seulement avec sa classe d'âge, si l'on veut continuer à participer du monde, et à mes amies féminines de toujours, et à celles toutes nouvelles, qui perpétuent la grâce de vivre. Ce mince volume, et tout ce que j'ai produit à ce jour dans le domaine poétique, d'immenses aînés que j'admire, avec lesquels j'ai cheminé toute ma vie, comme T.S. Eliot, John Donne, Pétrarque, Baudelaire, Rimbaud, Khayyam, Hafez et d'autres, n'en ont pas produit davantage. Ce qui dure, ce qui figure dans les anthologies est rare, être publié dans la collection Poésie Gallimard est déjà un couronnement. Je suis heureux d'y être, et notamment grâce à Antoine Gallimard, et à titre non posthume. C'est aussi un premier pas vers la véritable reconnaissance. Le temps fera le reste, pour le meilleur comme pour l'oubli. Comme écrivain, je me situe dans ce qu'on désigne en sport du nom de décathlonien. Et l'on me prête dans 3 ou 4 disciplines un rang plus qu'honorable. J'aurais surtout été ce qu'on appelle en allemand, pour un coup c'est pas de l'anglais, il y en a marre d'entendre de l'anglais, ce qu'on appelle en allemand un Lebenskünstler, un artiste de sa propre vie, décidant aussi librement que possible de mes choix, et n'ayant pas dit oui lorsque je pensais qu'il fallait dire non. Comme le rappelle un de ces proverbes de Gaulle que j'affectionne, il faut prendre garde à ne pas avoir à dire un jour « Comment as-tu pu vendre ta vie unique pour si peu ?» Pour finir, je dirais que la vie est belle, quelles que soient les difficultés. Personne n'avait promis, hors les démagogues, d'avenir sans lutte.
Nous vivons, faut-il rappeler, et ceci n'a été évoqué par aucun candidat dans aucun pays démocratique, près de 30 ans de plus que nos grands-parents et en meilleure santé. Y a-t-il privilège plus grand que ce cadeau arraché à la maladie et à la mort? Notre seul bien entre la nuit et la nuit, il s'agit entre-temps, pour ceux qui le peuvent, d'essayer de faire, ainsi que le disait mon ami le stratégiste et général Lucien Poirier, quelque chose. J'appartiens à ceux qui s'y sont essayés, au moins à un rang très modeste, et au nom de la liberté, d'une certaine idée de la justice, et à travers le combat. Merci d'être là. Votre présence m'honore et me fait grandement plaisir. Enfin, j'exprime ma reconnaissance à mon ami fidèle du temps de l'ENA, il y a seulement 35 ans, François Vitrali, directeur de cette maison de l'Amérique latine depuis plus de 3 décennies, parce qu'il est dynamique, il est l'organisateur de cette soirée. Merci François, merci à vous. Grâce à la poésie, c'est Odile Fredval qui va lire La Marche têtue. Mon règne a commencé par un immense hiver. Il y a si longtemps, je m'en souviens à peine. Des forêts immergées où se fige le cri, j'ai fui. Mon corps obscurci de racines et ma peur de la nuit. Je dormais sous la roche, les épaules meurtries, la poitrine de pierre et ma peur de la nuit. J'étais à Babylone en des temps moins anciens. J'ai transporté la terre des jardins suspendus, j'en ai bu la poussière, j'en ai pesé la graine, et le couteau du temps me déchirait les yeux. Bête de somme, des temples et des colonnes, voleur du feu qui m'écartèle, j'ai été la risée parmi les jeux du cirque, la sueur et le sang, des corps pareils à des branches rompues. J'ai dormi sous l'écorce du silence, au fil des nuits s'avivaient mes blessures. Je ne connaissais rien des mots clairs qui s'unissent aux veines, ni du vent de la mer. Mon sang coulait épais comme l'oubli du monde. J'ai marché durant des siècles, séparée de moi-même. Je suis entrée dans les eaux enlisées, sans appui, mur à la peine, mur au cou. Je ne suis que ce lâche qui a peur du pillage. De voler pour la faim me voilà né voleur, source morte dans les rochers. Et si je m'éveillais, on m'emmurait vivant aux confins de la Chine. Délaissant ma raison dans l'inconnu des cartes, conquérant de mon empire, j'ai levé l'encre pour dessiner un ciel de caravelle, l'or. La terre vit son image et dissipa les mers, mais je gisais prostré, sans me connaître encore. Et soudain, houle sourde, temps contenu, flux profond du plus loin des racines, couteau lourd de soleil, je m'empare de toutes les Bastilles. Depuis, sans liberté, je meurs. Le miroir du matin s'ouvre pour mon cœur neuf. Le corps saisi de charme oublie ses meurtrissures. Je me suis découvert toutes les folies, je me suis rêvé roi. J'ai déchiré mes lèvres à des sources amères. Je jaillis des faubourgs forgés de barricades. Ma voix est sans écho, je retombe, souverain sans royaume, gisant au carrefour. Octobre tonne, sonne le glas du monde ancien, mon fleuve s'en retourne à la mer. Et j'entends, il n'est plus de muraille aux confins de la Chine. Tout espoir n'est qu'espoir et porte peu de fruits. Rongé de sang, gorgé de peine, le corail de ma mémoire s'effrite. Je porte l'espoir du monde. Il est lourd à porter. Et me voici, au jour du siècle XX,
nouveau comme à l'aube des temps. J'ai pour élément au bout de mes 10 doigts, sur le grain de ma langue, dans mon regard tranquille, le rocher de la terre, l'eau et les rêves, le feu amical et secret, un ciel ouvert. Je vis et je regarde et je m'étonne. Soleil, cœur pour battre la lumière et lune source tarie, mon sang rythme votre course. Printemps, collier d'orage, où j'ai senti danser les génies de mon sexe. J'ai enseveli des soleils pour leur mordre la peau. Me voici, avec ma faim, ma soif, mes épaules arcs tendus, mes bras, haches à double tranchant pour marquer mon passage. Me voici, prête à vivre mon temps unique et dérisoire. Mon heure éclate, le corps de ma voix sonne pour faire saigner le vent. Me voici, toute force dehors, et ma mort à la main. Renforcez vos solives et percez-moi ces outres. Je viens boire au festin. Que je boive à la source et me rompe le cou. Si votre temps court, j'irai plus vite encore. Je creuse les reins, je m'emplis d'océan. Ma liberté m'arrache la poitrine, veut briser tous les corps et me briser moi-même. J'arrache les forêts et je les jette à la mer, et je courbe, sanglant, le temps qui me détruit. Donnez-moi la femme la plus ivre, la plus belle de vivre, la nuit de son ventre, ces lunes d'orage. J'appelle à moi la forêt et le vent. Rocher, donne-moi ta force de taureau debout, l'âpreté de la liane pour mes mains, l'os et le silex pour mes reins, le souffle de mes veines sur le rivage pour prendre le ventre tremblant de la mer. Donnez-moi le vent pour arracher les rêves qui couvrent ses paupières et la ramener à moi. J'appelle les marées, les mains sans mémoire, la tête brouillée d'odeur, ventre mâle, soleil levant, je jaillis de l'hiver où j'abritais ma neige, je confonds ma saison aux saisons de son corps. L'eau des aisselles entre les seins, les cuisses, arbres foudroyés, étendus par des forêts d'eau tiède et de verdure épaisse, cœur renversé, chute marine. Je nage en silence aux collines de la nuit, mousse pour dormir, fraîcheur de cresson. Que l'homme heureux tue le coq de l'aube, fasse du jour naissant une nouvelle nuit. Terre, ma terre, je coule ton sable dans ma main, et comme les doigts, je chante tes 5 continents. De ma bouche à mes yeux, je vous donne tous mes sens. Rive des Amériques, tous mes jours pour l'Europe, mes nuits pour l'Afrique, mon enfance à l'Asie. Terre, ma terre, d'être souvent tombé sans relever la tête, je sens battre ton pouls et ton cœur est unique. Il n'a pas de couleur, il bat. Je chante tes hauts lieux et ma peur de la nuit. Fixe au cœur du roc mes monstres familiers, au cœur du roc ma seule éternité. Couvert de sang, pétri de boue, j'ai lancé à la mort le cri des pyramides, Babylone et Ninive dont les noms ne meurent pas.
En chantant, j'ai lancé les flèches de mes cathédrales, et chacune est mon vivant navire. Grains de sable, yeux sans eau, mes minarets ont tracé une écriture neuve. Chaque jour, 5 fois mon chant frappe les mers de sable, repeuple de mes mots tous les déserts du monde. Je suis le cœur profond des Bouddhas immobiles devant des paysages de brume. Bousculant la forêt, j'ai édifié des temples où les dieux, les racines dansent avec leurs 1000 bras et leurs 1000 racines. Dansez! Que s'éveillent les dieux, coupez toutes leurs têtes et sur vos 8 épaules faites-en un collier, que vos cuisses ruissellent, s'émeuvent de ruisseaux, fécondent les racines. J'ai dressé dans mon élan des phallus de pierre pour prendre le soleil. Je m'arrête. À la croix des chemins, je lance mon chapeau, dans mon cœur gisent mes amis morts. Morts, ceux du Nil, de l'Euphrate et du Tigre, du Pérou, du Mexique, et ceux que je n'ai pu connaître, ceux qui n'ont pas même laissé de cicatrices. Morts de cette mort que je porte, qui m'emplit la bouche et me ferme les yeux. Oh, mes espoirs, mes beaux espoirs, grands poissons morts sur les galets, coupez mes doigts, allumez-les comme des cierges, que ma force coule de mes 2 poings coupés, que le sable assèche le murmure de mes veines. Torrent, je vais et m'éblouis moi-même pour mourir à la mer aveuglée de soleil, clou brisé au fort de la paroi. J'ai tant marché parmi des forêts prisonnières, jusqu'à la déchirure, jusqu'aux cris arrachés. Nous n'avons pas atteint le chemin de ce monde, et sans l'avoir atteint, nous n'y reviendrons plus. Cercueil, mon cheval de bois, nous glisserons ensemble par des étangs gelés. Chante, ma mère, chante tes vieilles chansons si tristes qui ruissellent des villages engourdis de soleil, des villages déserts où coulent des fontaines. Chante, ma douce mère, en brodant tes mouchoirs. Compte, mon père, compte les chalands sur la Meuse et la pluie sur les Flandres. J'écoute tes histoires, le visage lumineux des feux de la Saint-Jean, celle de Bruges l'ancienne et celle du tendre Gilles. Raconte-moi encore celle du prince d'Elseneur, pour que je me souvienne des jours de mon enfance où tu me promenais au milieu de la pluie. Et nous allons, ventre mourir, un obscur chemin ouvert à force de déchirure, une chute certaine, une marche têtue. Je voulais commencer par les mots de Jacques Lacarrière, son ami Gérard. Gérard Chaliand voyage beaucoup, voyage sans cesse, entre autres Vietnam, Iran, Afrique, Afghanistan, Kurdistan. Partout où il passa, il fut d'abord témoin,
parfois même acteur, des combats et des révolutions du tiers-monde. Il a partagé des années en ces pays d'exigence, ces pays durs mais fraternels. Il a partagé le pain et le sel des injustices et des espoirs. Témoin, acteur, conseiller, frère, ami, il a joué tous ses rôles. Et Jacques terminait sur ces paroles. J'aime la simplicité de ses textes et les horizons qu'il déploie. Ils sont sans exotisme et sans grandiloquence, mais ils ouvrent aux yeux attentifs un univers si présent que l'on croit sentir près de soi la laine de ses mots. Comme Jacques, Gérard est fidèle aux 3 mots qui ont guidé leur vie: la liberté, la poésie, l'amour. Et ce soir, je vais commencer, bien sûr, par l'amour. À Juliette, compagne de ma vie. Mes yeux n'ont qu'un chemin. Ils te parcourent entière et mes rêves vacillent au creux de ta rivière. Tes bras, rives de douceur, à tes yeux en cortège des rêves de velours. Toute l'eau des neiges fond aux perles de tes doigts et tu offres ta grâce sans désir de retour. Chacun de tes sourires déchire un peu de roche. La fraîcheur des rivières au bord des yeux du jour coule par terrain fragile, oasis de faiblesse. La rose de ton cœur réclame sa chair de lune, l'amour, perle au collier de ta gorge légère. Je t'aime, la gorge nouée aux fibres de l'été, chaque aube m'éveille tes yeux au fond de mon regard, ma femme heureuse jusqu'au bord des paupières. Nos rires feront trembler des miroirs d'eau légère. À Sophie. Non. Non, s'il te plaît, non. Avant de devenir un privilège, la liberté est un choix, une exigence et un combat. Feu nomade. Une map monde qui tourne, c'est ma vie qui défile. Le monde me va comme un gant. Le Niger coule, grosse veine entre mes sourcils. Je ne sais que vivre ma vie et la poursuivre comme on traque une bête qui parfois se dérobe et parfois meurt en criant. Nous n'avons aimé que cette chasse et cette image du chasseur, la douceur des visages, la chair des mots et les nuits solaires. Depuis 20 ans, pour moi, la terre tourne plus vite et je n'en finis pas de forcer le temps qui passe et qui, sans moi, passerait si je le laissais passer. Mes voyages ne sont qu'une seule route s'ajoutant à ma vie. Un jour, nous n'aurons plus que des marées de mortes eaux. Un flot de vent gris coulera des poches du naufrage. Maintenant, j'ai les prises les plus fines à ma ceinture. Ma vie en ce temps-là coulait à fond perdu. Il y avait à Londres une femme, et les jours et les nuits se confondent jusqu'à n'en plus connaître la couleur du temps. J'ai fait plus de 15 métiers. Au gré des pays et du vent, la terre défile sous mes semelles. Je gravis le toit du ciel avec ma chevelure de nuages, et mon cœur coule par les nuits des villes.
Naguère, je me levais léger au premier matin de ma soif. Je n'avais que les paupières à soulever, ô ma vie. Le désir de la peau et du cœur, de chaque lune à chaque soleil, me donne ses visages et son corps féminin. Je t'ai perdu dans le brouillard des brouillards, comme j'ai toujours su que je te perdrais. Par un matin gris, au milieu de la pluie, et je vois ton ombre glisser parmi les nuages. Les rennes blancs courent au bord de la mer boréale et je pêche la baleine et le phoque. L'étoile polaire est au sommet de ma tente. Mes oiseaux sauvages emportent leurs cris blessés. Mes chasses n'ont plus que des veines mortes et mes couteaux se brisent au fil du temps. J'ai la mort au bord du regard. Sur ta tombe, un soleil et une lune contre les ténèbres. Ma carène glisse dans le jour gris. Tu es avec moi dans les forêts de Guinée. Tu es avec moi dans le delta du fleuve Rouge. Nous avons joué à saute-mouton sur les Andes. Il n'est pas de pays où nous n'ayons rêvé ensemble, dans la migration qui nous porte vers la même chute. Ici s'arrête notre histoire. Aucun enfant ne viendra au miroir. Moi, j'ai la force d'aller jusqu'au bout. Pas de recommencer. Comme un guerrier défait dans une aube indécise, je prends l'extrême congé du jour. Voici nos dernières accolades. Que nous reste-t-il au bout de ce voyage, sinon ce chant fragile, cette marche de la tribu à la recherche de son feu? L'estuaire de l'Elbe coule large comme les fleuves d'outre-mer, et je regarde passer les grands navires quittant le port d'Hambourg. La brume au loin lance son cri de sirène perdue et tous mes souvenirs s'embuent dans la glace des eaux. Les longues plaines du nord s'en vont mourir dans les bouleaux et la pluie fine sur la Baltique d'ambre et de bruine, terre gorgée d'eau et de canaux. Et la paix de tes maisons aux carreaux rouges. Café de Vienne, rue Buissonnière de Prague. On s'y penche sur le teint des miroirs. Ma vie se souvient de ce qu'elle n'a pas connu. J'ai connu les chevauchés jaillis du fond de l'Asie. L'or, le rapt, le sang. Chaque mot claquait ferme au bout du fouet. En avions-nous rêvé des villes opulentes et des femmes parées? En avions-nous rêvé du temps où la steppe et nos chevaux étaient tout notre monde? Le soir, parmi les feux, nos chants montaient le long des remparts et les villes étaient déjà nôtres. Je revois notre horde au galop dans un cri qui n'en finit pas. Couvrir le monde jusqu'à l'océan. C'était notre façon de labourer la terre. Parfois, je pense au cimetière de banlieue où dort la grand-mère de mon enfance. Et tous ceux que j'aime
en cortège, l'y vont rejoindre sous la pluie. C'était à Mexico il y a 10 ans. Depuis, le sang goutte à goutte traverse le sablier. Une fois, j'ai coulé le long du continent américain en remontant le cours des saisons. Au Québec, mourait le plus bel automne du monde au feu des érables. Comme une dernière Saint-Jean avant les neiges. C'est en Californie que je retrouve le compagnon de mon enfance. Comme les vagues de la mer, le temps vient battre à mes tempes. Nuit saharienne, plus belle que le jour même. Le vert, seule oasis vive au bord des sables. Les villages du delta sont entourés de bambous. La guerre donnait du prix aux gestes quotidiens. Le bel automne bulgare touche à sa fin. Nous avons promené nos souvenirs d'enfance. Elle t'a fait caresser son ventre gravide. Je rentre chez moi par l'Orient Express. Ce n'est plus qu'un convoi de saisonniers et d'immigrants et je me promène en fumant ma pipe dans Venise de novembre, gonflée par la pluie. Alors, camarades, on ne s'est donc levé que pour ça. Tout le sang et les rêves de nos vies pour un écho brisé, et vos dictatures policières tempérées par la corruption. Un peu partout pourrit le royaume du Danemark. Pas d'aube déchirante qui s'ouvre à 2 battants, d'Apocalypse roulant ses chevaux jusqu'à changer la couleur de l'herbe. Nous ne recommencerons pas le monde comme si de rien n'était. Je salue les femmes qui s'ouvrent les veines pour la fête, sans penser à demain. Allons, les vaisseaux sont brûlés. Il reste toute la terre et les loups chassent à jeun. Nous ne connaîtrons pas la douleur du vaincu. Je n'ai pas misé ma vie à demi. J'ai tout jeté dans la balance. J'ai bu à toutes les fontaines du chemin plus que mon dû. Et j'ai couvert plus de chemin. J'irai jusqu'à tomber d'un seul coup, feu nomade, de la nuit à la nuit. Au vent du risque, à Claude Burgelin. Les eaux grises se sont figées cette nuit en glace aveugle. Le paysage est muet, gorge serrée dans le brouillard. Les lauriers sont coupés, nous n'irons plus au bois. Le temps bat, sans hâte, comme un cœur fatigué. C'est une longue fin d'hiver, sans promesse de printemps. Les mots ne s'entendent plus quand ils sont chuchotés. Comme des pierres chargées d'oubli, la sève, l'élan, le bon, glissent du rebord de la mémoire. Ne restent que les derniers compagnons. Le vivre. Le savoir mourir, et le souffle
quittant sur la pointe des pieds un corps désormais étranger. Précaire a toujours été la vie. J'ai marché droit au vent du risque. Tout se gagne en consentant à perdre. Aroc. Je me souviens d'une île chargée d'histoire. On y menait les défunts sur la rive gauche. Je t'ai transporté en felouque sur ce versant funèbre il y a tantôt un demi-siècle. Le croirais-tu, mon père, dans une douleur longtemps muette? Jamais, durant 10 années, nous n'avons parlé de toi avec ma mère. Je n'aurais pu. Quelque chose s'était brisé en moi. Il m'a fallu attendre l'âge de ta mort pour cesser de rêver de toi. Pourtant, je me souviens de tes leçons. On ne renonce jamais. On lutte jusqu'aux dernières foulées. Jamais on n'est vaincu au cœur de soi-même. Depuis, j'ai vécu par des chemins peu courus, semés de charniers, d'amis perdus, de rencontres inoubliables. À des années-lumière de ta mort, je rêve de toi à nouveau. Par une de ces nuits moites de mousson, je t'entends dire « J'ai rêvé de Tamizza », la petite cousine dont tu étais amoureux. Tamizza avait 13 ans quand elle a été assassinée en 1915, avec tous les autres. Père, que j'ai tant aimé et qui m'a tant donné. Tu es le fil me rattachant à ce passé murmuré par les vieilles de mon enfance. Cette geste qui me fonde. Celle de ton frère, aîné, mort dans une cité montagnarde, après un long siège, les armes à la main, en paix. On ne se rend pas. À Arnaud Blin. Cette année, nombre de mes amis sont morts. Compagnons d'aventure et de lutte lointaine, compagnons de jeunesse, comme toi, Lefebvre. Tu étais si frêle lorsque je t'ai vu pour la dernière fois. En quel ailleurs perdu s'enfermait ta solitude? Le sable se fait rare dans le verre de ma vie, où se mêlent les vivants et les morts. J'ai toujours su le temps précaire. Il faut fêter ce qui se peut, serrer dans les bras ce qu'on aime, partager le meilleur au fil incertain du monde, sans prendre de pause, tenir. Il n'est chose plus rapide que le temps. Pindare en connaissait le cours, lui qui célébrait les Olympiades et voulait, non l'éternité, mais épuiser le champ du possible. Je n'ai pas fait seulement ce que j'ai pu. J'ai tenté d'atteindre l'étoile polaire de ma vie, constellée de visages aimés. Rien n'est perdu dans la mémoire. Gestes familiers, mots enfouis, mais nous ne boirons plus ensemble, épaule contre épaule, au banquet de la vie, dans le temps mesuré d'une façon si inégale. Tout finit dans le silence. Reste le son mélancolique d'un pipeau, un chant haïdouk, avec le regret de ce qui a été perdu
et l'explosive vitalité d'être au monde. Le fanal arrière de mes jours. Ma vie s'en va. Buisson d'épineux emporté par le vent. Voyage sans retour. Hier, aux limites si lointaines, il en reste un dernier souffle au creux de la gorge. Presque tout est perdu. Sinon le souvenir des ombres que j'ai serrées dans mes bras. Le fanal arrière de mes jours passe le fleuve de l'oubli. Je suis debout. Chevaux dans la steppe de mes jours. As-tu connu la mort de tes chevaux que tu montais naguère comme le vent? Comment les pleurer quand on a perdu tant des siens dans la neige de cet hiver? Ils sont au creux de ma mémoire, dans le fil des jours qui furent miens, maintenant que presque tout appartient au passé. Je regarde sans crainte l'étendue du désastre. Il neige sur la steppe venteuse. Les tisons du feu ne préchauffent plus. Steppe sans limite, sinon celle de la nuit. Peut-on ne pas regretter ce qui fut? Quand on enfourchait des chevaux frais, l'étreinte de celles et de ceux qu'on aimait, et que me rappellent ces chevaux libres, au loin, sans cavalier. Dernières étreintes. Le ressac de la mer ramène à la grève le passé. Ces fragments de rêve, ces souvenirs d'aube légère qui habitent mon sommeil et le fil de mes veilles désormais. J'ai perdu plus d'amis qu'il ne m'en reste peut-être. Il faut toujours plus de courage. Pour les dernières étreintes où le souffle s'épuise, toujours plus de courage. Pour rester ouvert au monde tant qu'on dure, fidèle au code du savoir mourir, en faisant face. Tout ce qu'il va perdre, je l'ai perdu. Tout ce qu'il va perdre, disait Nazim Hikmet en évoquant sa jeunesse, je l'ai perdu. Et moi, il me faudra perdre aussi ce qu'il me reste encore, jusqu'à me perdre moi-même, sans autre trace que les mots que je laisse, devant un quai désert où bat le vide du vent. Envoi. Voici le dernier départ. Il ne mène pas vers ceux qu'on a perdus lovés au creux de la mémoire. Voyage vers une mer sans rivage où les cornes de brume se perdent dans leurs cris et le vent du hasard. Les pas dans la neige ne portent plus de traces. On achève les derniers à l'arme blanche, sans bruit. Je n'ai plus sur ma vie qu'un regard éloigné. Je quitte ce que je quitte, avec le calme du guerrier. L'élan vers la chaleur et la chair de l'amour, la beauté et les œuvres dues à des mains humaines, l'amer savoir du monde. Avec, pour seul regret, cette douleur laissée au visage qui m'aimait. Ma vie, que chaque jour nouveau prolonge, bat toujours la campagne et cherche encore merveille. Saga si lointaine. Chant 1. Au commencement. Le temps, notre meilleur allié et notre seul ennemi,
sans bruit, basse, sans mouvement, sans passion aucune. Vieillit-il jamais, lui? Peut-il un jour mourir dans le silence sidéral où s'inscrit son passage? D'autres nous ont précédés il y a bien longtemps, lorsque le ciel, la terre et l'eau n'avaient pas été nommés. Au temps où survivre était tout, flanqué de mystère et de terreur. Un jour, et puis un autre jour, ici, puis là, ceux qui avaient cessé d'errer ont bégayé des mots prêtés aux dieux. Comment de l'eau première, où tout baignait, de l'eau amère, parut le sable de la terre, et en fut écarté le ciel, tandis que se faufilaient le vent, les nuages, chargés de pluie et de rêve. Tout était sombre, avant la naissance du soleil, porteur du jour et de chaleur, bien avant le feu que craignaient les bêtes. Tout était sombre, la nuit, avant que la lune jumelle ne se sépare de son frère avec un halo de regret et ne s'arrondisse quartier par quartier en miroir, en souvenir d'un autre elle-même perdu, où elle se reconnaît pour le perdre à nouveau. Chant 2. L'apparition. D'aussi loin qu'on puisse voir à travers les signes, nous étions là, dans le brouillard du temps, saga si lointaine où nous sommes chasseurs et gibiers, sans autre mémoire que l'empreinte de mains sur des parois. Était-ce pour marquer le passage, pour ne pas mourir? Les silhouettes des bêtes familières à la vue sur toute la terre sont nos traces, avec quelques ossements et des fragments de glaise durcie. Les dieux sont apparus pour ordonner le chaos, faire travailler l'espèce humaine, établir le corset des lois, des interdits et du châtiment, conjurer la mort. L'écriture naissait au bord des grands fleuves nourriciers, avec le labour, le repiquage du riz, aux rives du Nil, de l'Euphrate, au bord de l'Indus, du fleuve jaune et du fleuve rouge aux digues chaque année refaites. La cité fondait l'État dans un monde inégal où règnent les puissants. Les despotes se prétendent divins et se prolongent dans une mort célébrée par des pierres et des hymnes. Tout est régi par la force et la crainte. Le perdant devient esclave. Malheur aux vaincus. Ainsi se font et se défont les empires. Je me souviens des oies sauvages des nécropoles de Thèbes prenant leur vol au-dessus du bleu des lotus, de Gilgamesh à la recherche de son ami disparu, voulant savoir le secret de l'au-delà. Tout ce que tu as eu de chair, que tu as caressé et qui plaisait à ton cœur, est aujourd'hui couvert de poussière. Tout cela dans la poussière est plongé. Tout cela dans la poussière est plongé. Le fil du destin mène de la nuit à la nuit, et les jours fugitifs sont à toi. Chant 3. Cette longue marche. Je me souviens aussi des jardins suspendus de Babylone. Les premiers mots de la création Enuma Elish. Lorsque sous le ciel, rien n'avait été nommé. Tandis que Marduk, oublié aujourd'hui comme tant d'autres, devenait le dieu des dieux dans Babylone, cité des cités, dont ne reste que le souvenir. Des Hébreux, célébrant un Dieu unique, y connurent l'exil et l'ombre du royaume dans la parole des prophètes. Notre façon d'être au monde se tissait autour des messages grecs de Confucius, de Bouddha, d'autres tard venus, fils de Dieu ou son ultime prophète, guides et sauveurs pour tous les hommes. Quel fut le sort
de tous ceux disparus avant leur venue. La multitude dont nul n'a pu se soucier dans un temps qui se compte en millions, trop long pour le champ de la mémoire humaine, nul sablier coulant un désert ne saurait l'égrener. Étendue sans borne de transhumance, aux terreurs volcaniques, aux effrois diluviens, où tout est précaire comme la glace qui cède, où le feu seul rassure, au hasard des cavernes. Notre courte histoire, inscrite par des mots, n'a que quelques milliers d'années, chaîne d'une centaine de vieillards, réunis dans un camp militaire ou un champ de ruines, presque tous défaits et soumis, bourreaux et victimes confondus, dans le vaste charnier du monde où l'on enterre. Et les cendres des bûchers qui descendent les fleuves jusqu'à la mer. Chant 4. Les dieux. Il n'y a de cimetière des dieux, pas même dans les mémoires. Où sont ceux qui furent vénérés, implorés, craints? Ne restent que des noms sans écho, des statues mutilées, des bas-reliefs ternis comme leur gloire. Le temps les a ôtés, vague après vague, sans bruit, falaises mortes sapées par la mer. Triade de Sumer, panthéon égyptien, dieux de Babylone et de Ninive, chapelet d'ambre qu'on égrène sans même y penser. Les dieux apparaissent au fil de nouveaux pouvoirs dont la chute entraîne celle de leurs idoles. Akhénaton, le pharaon, imaginant un dieu unique. Ahura Mazda, honoré chez les Perses. Zeus et sa famille trônant sur l'Olympe. Gaïa, la déesse mère, porteuse de vie, et d'autres dispensant l'amour et la mort. Ishtar, qui descendit aux enfers chercher son amant. Anaïta, Aphrodite, plus belles les unes que les autres, et mortelles comme la passion. Les temples de l'Inde foisonnent de dieux, Vishnu et ses avatars jusqu'à l'éléphant sagement assis, collier de fleurs autour du cou. Mort et renaissance ici se suivent, chacun cependant restant prisonnier de son rang. Lorsque le temps viendra où la terre et la mer et les dieux eux-mêmes auront disparu, Shiva, seigneur de la danse, mettra au-dessus de ses épaules les têtes de ses dieux en collier et dansera sur un seul pied avec ses 4 bras. La danse inimitable de la création et de la destruction. Le cycle de ce qui vit et meurt, et un jour cesse de renaître. Bouddha vint, qui ne se disait pas divin, mais éveillé. Il fut divinisé tant le besoin était grand qu'il fut d'une autre espèce que nous-mêmes. Évincé de l'Inde, son message parvint jusqu'au Japon. Non pas survivre, mais par le renoncement, échapper à la douleur. Pas de groupe humain qui n'ait eu ses protecteurs ou ses totems, jusqu'à celui qu'on dit fils de Dieu, au message de consolation pour les vaincus et les humbles, et au dernier grand prophète, truchement de Dieu compatissant, imposé par les armes, les échanges et l'accueil prosélyte. On meurt beaucoup ici, à cause de l'au-delà. Chant 5. Les terreurs. En ce temps-là, il y eut de grandes vagues de terreur, des coulées d'effroi. Les devins ne purent les conjurer. Il fallut trouver les coupables, un groupe soudain perçu comme malin, point si différent pourtant, mais désigné comme maléfique. On les massacre pour calmer les passions. Sorciers ou prêtres savent diriger la colère, débonder les haines nées de la peur, de l'envie, de la misère, afin d'apaiser une espèce prompte à enfourcher la folie. Aux oreilles en ce temps-là ne parvenaient que des rumeurs, des chuchotements, des nouvelles abominables de malveillance, des récits terrifiants et des jalousies divines ou humaines, sournoisement colportées comme un poison
sans meurtrier visible. On ne craint pas seulement les hommes. Les nuits sont tentées de monstres. La peur coule du vent dans les forêts, dans la pénombre. Tout est hostile aux solitaires. Des têtes de mort courent après les voyageurs. Des femmes naines ont des yeux de feu. Des esprits sont tapis comme des bêtes au carrefour. Les montagnes ont des défilés d'embuscades. On coule comme une pierre dans des eaux noires. On n'a que le feu pour abri et on attend l'aurore dans la terreur. Chant 6. Les fléaux et les plaies. Vinrent alors les années de la sécheresse, porteuses de famine, tandis que se glissaient les épidémies comme une malédiction du ciel. Ni remède ni sortilège ne les éloignent. Les vieillards et les enfants mouraient d'abord. Les nomades se réfugiaient dans les bourgs, leurs troupeaux décimés. On se nourrissait de pousses d'arbres. Une maladie des boutons apparut. Châtiment de quel péché? On chasse ceux qui en sont frappés, les gens meurent terrassés par les fièvres, la dysenterie empeste les plaines jusqu'à ce qu'abattent les sauterelles, couvrant la terre de leurs crissements dans une désolation de serre chaude. Ce furent des temps cruels. La sécheresse faisait regretter les orages et les grêles qui détruisaient les récoltes. La peste décima les troupeaux de bœufs. Les chevaux avaient déjà disparu. L'eau des lacs baissait. On mourait en masse. Bientôt, les rats vinrent en troupe. On ne savait plus nommer les maladies. Mages et chamans ne savaient que faire, leurs amulettes ne servaient à rien. On mangea de la chair humaine. Il y eut des suicides. Le temps battait comme un tambour de mort. On n'en finissait pas d'enterrer dans les fosses par grappes. On ne faisait plus d'enfants. Il y eut d'autres calamités. Cela s'est passé il y a longtemps. Cela s'est passé il n'y a guère. Ceci guette les peuples exposés au malheur, tandis que la nature dégorge ses caprices. Chant 7. Ceux qui règnent. Parfois, ceux qui règnent et dont le but et la puissance sont touchés par la grâce. Tel Ashoka, qui jadis, en Inde, se convertit au bouddhisme et ne voulut plus user de violence. Certains connurent la mesure, vertu rare chez les conquérants, ainsi de Cyrus l'Achéménide, souverain d'un empire sans égal. Il permit aux Juifs, rapporte la Bible, de retourner en Judée afin d'y bâtir un temple pour ce Dieu qui réside à Jérusalem. Saladin était magnanime. Il faisait quartier sans espérer de retour. Respectant les traditions religieuses, le Moghol Akbar fut 2 fois grand. Mais presque tous exaltent leur pouvoir et font craindre leur courroux. Darius, roi des rois, énumère les 23 peuples qui se disent de lui et rappelle le sort réservé à un roi rebelle. Je lui coupais le nez, les oreilles, la langue, et je lui arrachais un œil. À la porte de mon palais, il fut exposé, toute l'armée le vit. Ensuite, je l'empalais devant la forteresse des Bactanes. Les despotes prétendent être chéris des dieux et leur rendent hommage en se voulant divins. Leurs corps momifiés défient le temps à l'abri des pyramides. Certains sont enterrés avec leurs femmes et leurs chevals. Ils terrorisent. Ils s'entourent d'eunuques et de muets afin de tout contrôler jusqu'au silence. Tel s'est imposé en étranglant ses frères, tel autre se croit investi du mandat du ciel, d'autres sont légitimes. Leur lignée s'étant jadis emparée du pouvoir. On s'incline devant eux, on se prosterne à leurs pieds. Genghis Khan a dit « La plus grande félicité de l'homme,
c'est de vaincre ses ennemis, d'enfourcher leurs chevaux, leurs filles, leurs femmes. Cette charte, dans sa grande simplicité, est celle d'une longue tradition de conquérants. Il y eut des sacs somptueux après les sièges, des quartiers libres de viols palpitants, des rapines sauvages, parfois des pyramides de têtes tranchées, tandis que le despote savoure sa victoire, qui en augure d'autres. Il y eut aussi une multitude de petits tyrans, tant le plaisir de se contraindre est vif. D'autres régnèrent glorieusement, tel celui dénommé en son pays le roi Soleil, qui par édit voulait tous ses sujets conformes en religion. Un jour, sur une petite partie du monde, le despotisme fut banni. Sans doute est-ce là un des grands tournants de l'histoire, comme une aube fragile, toujours menacée d'éclairs et de folie. Chant 8. Les femmes. Elles ne dorment guère et chuchotent ensemble, suspendues entre un passé de soumission et un avenir de servitude, entre la fin du jour et le lendemain où chaque aurore ramène le même labeur sans joie. Puiser l'eau, chercher du bois, laver, tisser, élever les enfants qui survivent, travailler la terre ou repiquer le riz, dans un temps immémorial et comme arrêté que les jours et les nuits ne peuvent mesurer. Lorsque vieillies, elles ont renoncé à l'espoir, seuls les enfants de la lignée consolent et font que le temps n'est pas qu'amertume. Il faut user de violence pour contrôler cette engeance maléfique qui manipule, se joue des hommes, trompe et dont le ventre s'enfond, happe comme un gouffre. On craint ces créatures que l'on ne connaît pas, leur sang impur dont on doit s'écarter, réglé sur le temps de la lune et des marées. Elles sont reliées à des forces cosmiques. Elles commercent avec les démons et provoquent le malheur. Amantes ou guerrières, elles sont impitoyables. On tue et on se tue pour elles, à cause de leur ventre et de leurs yeux. Le plus sûr est de coudre leurs lèvres. Peut-être faudrait-il aussi coudre leur bouche, porteuse du poison de la séduction et du mensonge. On enfermait les femmes par jalousie pour transmettre, disait-on, sa postérité. Elles enfantaient jusqu'à l'usure et la mort, mais on les voulait à jamais prisonnières, méprisant leur soumission feinte qui rend oblique et prompte à tromper. Sur la surface de la terre, elles sont des proies pour le viol, un butin de guerre, presque toutes destinées à subir, à vieillir, en se vengeant sur des bruits. Elles adulent l'enfant mâle, le premier surtout, dans l'espace étroit où elles règnent en maîtresse du foyer, tandis que les hommes, par le haut, tranchent, frappent et dictent les codes, puisqu'ils sont les guerriers dont l'injure suprême est d'être lâches comme une femme. Les chefs de clan, ceux qui n'ont pas de fente entre les cuisses, à préserver à tout prix. Espèce de l'honneur de la famille, jusqu'à l'union décidée par les anciens, vendant cette virginité pour une alliance et perpétuer ainsi la misère d'être. Chant 9. La vengeance. La vengeance se glisse dans le sommeil et dans l'éveil, unique pensée du jour et de la nuit. Le coup qu'il faudra porter afin d'être délivré du serment. Donner la mort contre une mort, machinerie macabre, inscrite dans la tradition, lavant l'affront et le deuil. Qu'attend le groupe? Point de loi
au-dessus de celle-là. La vengeance est épreuve, souffrance et plaisir. Piège tendu, embuscade bat le cœur, court instant longuement désiré, éclair d'aube à l'orée de la délivrance, soulagement d'avoir relevé le défi, lavé l'honneur par le sang, avant de retourner chez les siens en paix. Tandis que déjà se noue le cycle de la revanche, il faut prendre la fuite pour échapper à l'inéluctable vengeance dont l'horlogerie s'est mise en marche. Ainsi vit-on avec un acharnement de bête, de meurtre en meurtre, au fil des couteaux. Parfois on veut châtier un tyran. Fallait-il tuer celui-ci parmi tant d'autres, assoiffé d'honneur et de tourments, qui savait si bien faire regretter d'être né, et dont l'imagination seule limitait les supplices? De son repère d'Alamout, qui fut réduit en poussière par d'autres prédateurs, le vieux de la montagne savourait l'ivresse d'ordonner la mort des puissants et dépêchait des assassins à sa dévotion, frapper ceux qu'il jugeait impies. Ainsi mourut un grand vizir illustre, qui conseillait les princes avec discernement. On a beaucoup prétendu faire justice. La liste serait longue des morts injustifiables. Mais un jour de 1921, sur les pavés de Berlin, le responsable de l'assassinat d'un peuple, condamné à mort par contumace en son pays, devenu clandestin, Talad Pacha, longuement traqué, tomba d'une balle dans la tête. Il repose aujourd'hui dans un mausolée à Istanbul, un monument de la liberté en compagnie d'autres criminels. Chant 10. La guerre. La guerre, père de toutes choses, poignard dans la chair de l'espèce, décide du vivre ou du mourir, de survivre ou de périr. Entre deux paix fugaces, la guerre tranche. Toujours présente au cœur des hommes, la prédation depuis la première embuscade, avec le partage du butin aux éclairs de querelle, le rapt des jeunes filles aux yeux baissés, les plus beaux chevaux, les biens de ceux d'en face. La guerre, si excitante quand on l'emporte, charge lancée dans l'ivresse inconsciente, l'élan de l'assaut dans le vent de la mort. Qui n'a humilié les vaincus en violant leurs femmes? Il arrive qu'un tacticien de génie, malgré les augures, impose sa volonté et se couvre de gloire sur un monceau de cadavres. Les stratèges avisés œuvrent pour une paix féconde. Le cercle des veuves connaît le prix de la guerre. Tout ce qui est pour toujours perdu, les débris du monde après le massacre, dans une histoire dont le sang s'échappe. Fallait-il aussi égorger les enfants? À l'heure du désastre, morts et blessés, pêle-mêle, jetés dans la même fosse, les têtes coupées en guise d'exemple, ceux qu'on empale au carrefour, les notables, les bessés vifs, tout le chapelet d'horreur où l'espèce dégorge sa haine, sa peur et la joie d'écraser. La guerre dévide ses caillots au fil de l'histoire. Chant 11. La beauté. Fleur d'un monde meurtrier, la beauté, lotus pur, pied dans la vase, la beauté survit au carnage. Elle seule me touche, comme un visage, aurore nouvelle, chevaux courant dans la steppe, mouette portée par les vents, bond d'un animal sauvage. Rien d'autre ne compte ni ne reste, sinon l'amour dans un regard, ton charme, beauté en mouvement, apaisant les blessures du temps. Les fleurs fugitives des cerisiers, la neige tombant dans le ciel.
voiles gonflées par les alizés. On pourrait ainsi tout égrener, jusqu'à s'endormir et recommencer. Je me souviens de Lascaux, première lettre d'un alphabet à venir, des remparts de Ninive, de la grande place d'Isfahan, des châteaux rocheux du Yémen, 1001e nuit des 1001 nuits, des maisons peintes sur les collines de Valparaiso, des barres de ruines du chantier juif de Pest, où la vie, pour d'autres gens, ne s'est pas arrêtée. Le langage des pierres est fait pour durer. Khajuraho, ces corps accouplés dans un plaisir cosmique, l'Alhambra, les sobres églises de Transcaucasie, les villes, carrefours d'échanges et de savoir. Le besoin de beauté est notre pont de ciel, inspiré par le malheur et la mort. J'aime les œuvres humaines marquant le passage. Ces mains, bouleversantes agrippées sur la roche, appellent d'on ne sait quel désir. Le pinceau du peintre des paysages Song saisit l'instant arrêté entre le vide et le plein sous le brouillard des cimes. Et franchissant toutes les frontières, la musique et la danse. La beauté survit au carnage. Chant 12. Maintenant. Mes pas et mes souvenirs me portent vers l'Asie des steppes et aux marches des mondes sédentaires. Ce soir, je dîne chez Kanishka, souverain du Kushan, connu parmi les voyageurs du seul André Welter. Je salue ceux dont la tribu, comme celle de Kanishka, bousculée de Chine, fut capable d'arracher au destin un royaume à l'orée d'autres terres. Babour, chassé de Samarcande, replié en Afghanistan, se rendit maître de l'Inde du Nord. Sa tombe est à Kaboul. Il en aimait la fraîcheur, dans un jardin sur les hauteurs de la ville où les eaux cascadent parmi les herbes, battement d'un cœur nomade, assoiffé d'eau et de verdure. Je suis présent depuis les premières bêtes conjurées dans les grottes. Comment saisir ta charge, taureau, afin que je l'emporte? Je rêve qu'un jour, tu seras dans l'arène, lorsque j'aurai dompté ma terreur face à face, et je me profile pour te donner la mort. Depuis, j'ai couvert du chemin au fil des latitudes, glanant un dur savoir arraché à la nuit du monde, aux luttes partagées sur 4 continents, presque toutes porteuses de tyrannie. Je connais désormais l'envers du miroir, les triomphes factices, les lendemains d'abattoir, un savoir lucide, calme et gris, l'humour portant le noir. Mais l'aventure était belle. Allons, la vie est courte et sans retour, avec les risques à débusquer, l'élan premier aux muscles frais, la distance à tenir, en restant droit dans l'espace précaire et cruel qui est le nôtre. Je salue les guerriers mus par un code au-dessus d'eux-mêmes, d'un leurre héroïque, pouvant affronter la mort. J'aime cette traversée fabuleuse, sans regret d'hier, sans crainte de demain, ouverte à toutes les routes et à la mer, à la grâce des rencontres. Comment résister à ton feu, corps féminin, à ta fragile beauté entre deux nuits, celle où tu n'étais pas encore, celle où tu ne seras plus. Mon navire est chargé de mémoires, de milliers d'années de signes et de lieux, du souvenir d'Ulysse qui refusa l'immortalité, des ouvreurs de route, des déchiffreurs d'univers, de toutes les libertés arrachées. Je salue les bardes,
porteur des mots de la tribu, le clair parler François, ma patrie, les poètes du monde, voleurs d'étoiles, brasseurs de nuages, sachant en tapis volant rencontrer, remonter le temps et chanter l'amour et le souci. Le dernier souffle de la saga leur appartient. Au-delà de tous les désastres et de la mort à chaque naissance,